My name is Reverend Christopher David Kanyenda, lead pastor, Msonkhamanja Ccap, Area 1, Lilongwe, Super Force. You are welcome to Msonkhamanja Ccap, and I encourage you to be liking and subscribing our page. We are on Facebook and YouTube, Twitter, and other avenues. Once again, you are welcome. Thank you. Moyo umene tikhalau ndi moyo umene tikhala muthupi. Moyo wathu ndi moyo umene tikhala mthupi. Kuti thupili lizikhala moyo limafuna mpweya umene tizipuma. Kuti thupili lizikhala moyo limafuna chakudya chomwe tizidya, limafuna chakumwa chomwe tizimwa. Thupili limafuna zovala zomwe timavala. Thupili limafuna nyumba yomwe tizigonamo. Komanso masiku ano pozindikira kuti kungodalira kuyenda chabe, thupili limafunanso kukhala ndi njira zachidule zoyendera. Potero munthu ukamafuna mpweya wabwino, uzipuma mpweya wabwino, sikuti ufuna chinthu cholakwika ayi. Ukamafuna chakudya, masiku ano anachoka pa magulu anayi akuti magulu 6. Ukamafuna kumadya mokwanira komanso chakudya chothandiza thupi lako, sikuti ukufuna cholakwika. Ukamafuna zovala kuti uzivala usamayende maliseche, sikuti ukufuna cholakwika. Ukamafuna ukhala ndi nyumba yabwino, sikufuna kukhala ndi chinthu choyipa. Komanso ukamafuna kukhala nawo mayendedwe achidule, kaya ndi njinga, kaya ndi njinga ya moto, kaya ndi galimoto. Ena masiku ano munthu ndithu ngati ine akumagulanso ndege. Sikuti ndi chinthu cholakwika kutero ayi. Koma pamene pavuta nkhani mponena kuti kodi tikamazifuna zinthu zimenezi zosamalira thupi zikhale zotani? Pali malire kapena palibe malire? Ndiye tikuona kuti pamene Mulungu akubwera kwa Mose kumpatsa malamulo, akunena kwa Mose kuti anthu inu ndakusankhani kuti mukhale anga, koma muchenjere ndi zinthu zingapo pamene mukuyenda pa dziko lapansi. Chifukwa zinthu izi mukapanda uchenjera nazo zitenga malo anga mu miyoyo yanu. Zinthu izi mukapanda uchenjera nazo zitenga malo anga miyoyo yanu. Ndiye muyamba tsopano kupembedza mafano. Ife masiku ano tikamakamba zoti tisakhale ndi fano, timaganizira chosema kapena chowumba chomwe ife tikhoza kukagwada patsogolo pake ndi kumachipembedza. Ndiye mwamsanga
munthu akanena kuti usakhale nayo milungu ina koma mulungu wamwamba mwamba yekha, usakhale nalo fano lililonse, timanena kuti bwerani ku nyumba kwanga simuzalipeza fano lililonse. Ndilibe mafano. Koma Yesu akuti itere funso ndilo, kodi inuyo mumamkonda Mulungu ndi moyo wanu wonse, ndi mtima wanu wonse, ndi nzeru zanu zonse, ndi mphamvu zanu zonse? Munganene monena mtima kuti inuyo mumamkonda Mulungu ndi moyo wanu wonse, ndi nzeru zanu zonse, ndi mphamvu zanu zonse, ndi mtima wanu wonse? Ine chomwe ndimadziwa ndi choti chinthu chomumakonda ndiye kumene kumakhala moyo wako, ndipo sichikuvuta kuchipatsa nthawi chinthucho, sichikuvuta kuchipatsa zako zonse chinthucho chifukwa umachikonda. Mwachitsanzo ndikukumbuka ine ntakalipa chibwezi, chibwezinso chitakalipo, ungoti tinakwatirana koma chibwezicho chitakalipo. Ndimakhala uku timati ku Natural Resources College. Akazanga kumudzi kwawo tikachoka pa NRC nchapatsogolo 3 miles timati kwa Chilinza. Ndiye zimatheka kuyamba kuwaperekeza 3 miles iyo, nyumba zawo zikakhala kuti ndizo zili apo, basi ndabwerera. Pobwerera nawonso kubwerera, kundiperekeza hafuwe, andibwerera pano, ndiye ndimabwereranso kuwaperekezanso, kenaka kwada basi ndapita. Chomumakonda ndi chomumapereka moyo wako, nchomumapereka nthawi yako. Ungoti dera limodzi lomwe simmapanga ndiye lowapatsa ndalama, chifukwa ndinaphunzira chinthu chimodzi, kuti ukapereka ndalama kwa mtsikana amene sunamkwatire ukumpatsa chikole. Pamapeto pake azayamba kupanga madecision amene sanakapanga kukapanda zikole zomumpatsazo. Atsikana amene mulipo muno amene ndinu osakwatiwa, dziwani zimenezi, wosamalandira kuchokera kwa chibwezi nchikole. Mawa akazamba kufunsa zikulu choka kwa iwe, muzalephera kukana chifukwa cha chikole. Koma ndikufuna kuwuzani kuti amene umamkonda, madzulo ine foni yanga inazima, inali osachaja, ndiye akazanga kuti ndikufuna bandulo, ndikuti foni yazima nangoyika kumene pa chaja. Ndimuimbira mwana amakhala ku 49, amuimbira mwana uja kuti ndiuyesera uchita transfer zokanika. Ine ndadzuka 3 koloko ndisanasite malaya, chomwe ndayambirira kupanga ndikuwatumizira akazanga 2000 kwacha kuti akamadzuka bandulo akhale nayo. Chomumakonda nchomumachipatsa ndalama, mosavuta mosanyengerera. Iwowo madzulo amapempha 600 kwacha yokha kwa mwana wawo yotagulire bandulo, koma ine mawa natumizira 2000 kwacha ya bandulo. Ndutuluka pa gate ndauza,
ndakutumizira ndalama ya bandulo ija. Mumpingo timavutika ukayamba kukamba zokhudza kupereka chachikhumi ndi zopereka zina, anthu amadandaula zedi kukhudza chopereka, chifukwa wani mwina kusazindikira kuti amapereka kwa ndani. Namba 2, ungakhala kudziwa kuti kupereka sitipereka kwa munthu, sitipereka kwa mbusa, sitipereka ku chalichi, koma timapereka kwa Mulungu. Mulunguyo samukonda kotero kuti akhoza kumpatulira chakhumi chawo ngumpatsa Mulunguyo. Ndiye kuti ndalama tsopano yomwe ndi chida chomwe Mulungu anatipatsa kuti tizichigwiritsa ntchito kuthandiza moyo wanga, ndalamayo yasanduka fano kwa ine. Ndi fano chifukwa ndimalephera kuyitenga ndi kumpatsa Mulungu, kuti ndikumuwuza Mulungu kuti inuyo Ambuye ndinu namba 1, ndalama iyi ndi namba 2. Chifukwa choti ndalama iyi ndi namba 2, ndikhoza kuchotsa chakhumi nkukupatsani inu, chifukwa ndikupatsa namba 1 mmoyo mwanga. Mulungu akuti musakhale nayo milungu ina, komanso musakhale ndi mafano aliwonse. Funso lonena kuti kodi inuyo fano lanu ndi cha? Chinthu chomwe inuyo mumachisisita, mumachiteteza ndi chani mmoyo mwanu? Ena foni zathu ndi fano lalikulu. Kulephera munthu kukalowa mbafa ngusiya foni kuchipinda, kuopa kuti akazako ayamba kulitulukira fano. Ine foni yanga iyi, mwana wanga tsiku lina akuti ndiyikepo loko, akuti amakiya, koma akazanga ana anga 3 amaidziwa loko ya foni, chifukwa namuza kuti ufuna uyika loko nambala yake 0000 ma 04 basi. Chifukwa ichi sinlola kuti chikhale fano choti singachisiye basi chifukwa nupita kubafa. Mulungu akuti musatero. Mulungu akupitiriza akuti inuyo kuti muzinditsata ine bwino, ndikukuwuzani ichi: musamapepuza amayi anu ndi abambo anu, koma muziwalemekeza. Wosapepuza amayi ako ndi abambo ako, koma uziwalemekeza. Ndipo ndikukulonjeza kuti ukamalemekeza atate ako ndi amayi ako, iweyo masiku ako apa dziko lapansi azachuluka. Nzakuonjezera masiku pa dziko lapansi chifukwa ukulemekeza atate ako ndi amayi ako. Lelo tukhala munyengo yomwe anthu tinaleka kulemekeza makolo. Tinazipanga kuti zikhale zophweka. Ndikumadya bread opaka stoko ndi jamu pamene kholo lako kumudzi likugona ndi njala. Ndiye ngumabwera kuchalichi nkupereka chachikhumi, masamu tasemphanitsa. Tipereke chachikhumi kwa Mulungu. Namba 2, tilemekeze bambo ndi mayi athu.
ndiye musandiuze ine amayi anga ndamfiti. Ungakhale ali amfiti uzithokoza Mulungu kuti iweyo sanakudye. Mumfiti wawo amayi ako iweyo sanakudye, ndiye uzithokoza Mulungu uwapatse ulemu amayi ako. Chifukwa Mulungu sananene kuti uwalemekeza amayi ako ndi abambo ako chifukwa choti akukuchitira zabwino. Akuti uwalemekeze. Ukawalemekeza ine nzachulutsa moyo wako pa dziko lapansi. Full stop. Nthawi zina chifukwa choti ife tinaphunzira uposa makolo athu, tili pabwino uposa makolo athu, timasandutsa makolo aja kuti tsopano ifeyo ndiye tikhale makolo, iwo akhale ana. Nthawi ina tinapita ku maliro. Abwana athu Inspector General kwachitika maliro kwawo, tapita ku maliro. Ndiye atipatsa mipando takhala abwana awali awo. Kenaka anabwera mkulu wina wavala kabudula oti trouser anachitudula, ali mmaslipasi, anangofika paja, iwe tabwera kuno. Akuloza abwana athu, iwe tabwera kuno. Wavala chikabudula maslipasi. Abwana awo sana apange za haya anangoyimirira kuyamba kulondola. Awo akwera mtunda, awu kuseri kwa zinyumba. Kenaka nangoona inu taona na bwana nyamula jikuni. Achimwene awo ali patsogolo anyamula jikuni, iwosa nyamula jikuni. Mkulu chama zatenga bwana utakanyamule jikuni. Anakatula kubwera. Pobwera anayamba kuseka. Akuti IG wakuno ndamene uchi. Amene uja ndi mkulu wanga, first born wa mbanja mwathu, ndamene ujayo. Nchifukwa chake anangofikira kuti iwe tabwera kuno, ine nkunyamuka. Sinnatengere kuti ndine IG, ndatengera kuti amene akundiyitana ndi mkulu wanga, ndimpatse ulemu. Ndiye Mulungu akupitirira akuti usaphe. Ndiye mukuti sinaphepo. Yesu akuti inu musamangowerenga malemba okhawa. Mukawerenga malembawa muzimvetsetsa chomwe Mulungu wakunena chenicheni. Ukapsa mtima, ukampsera mtima munthu, tsiku lonse ngulowa mpaka na mawa, mpaka na sabata mawa, mpaka na liti, wapha. Ndiwe wakupha. Sukusiyana ndi chigawenga chomwe chimatenga mpeni nkubisalira anthu. Anthufe ndife zigawenga. Chifukwa mpaka lero tinapsera mtima wina wake, koma mpaka lero ndifa wakupsa mtima. Mulungu akuti kuganiza kumeneko si kwa ufumu wanga. Akuti musachite chigololo. Ndiye umati ine nimadziwa mkazi mmodzi yekha. Yesu akuti sunalivetsetse lamulo. Ine nkuti ukangopenya nokhumba, ungakhale sunagone naye, wachita chigololo. Konza mtima wako. Nchifukwa chake dzana lija timanena kuti ukamayenda mtaunimu uzikumbukira kuti njala usawawe, maso sapenya, kuno ngwayene. Akuluakulu
akuluakulu ndiyang'ana kuchifukwa kuli anthu amuna ambiri ndimati mmene kuti sikuti chifukwa choti inuyo munakwatira ndi azokongola analeka kubadwa. Akazokongola abadwa azibadwabe azioneka okongola uposa akazi anu. Mukamagwira nawo ntchito ku ofesi kumaona kuti mzimayiyu ndi wochezeka kuposa akazi anu. Chifukwa chomwe akukhala wochezeka kuposa akazi anu nchonena kuti sakuuzani kuti mwana kabudula anatha wa ku skulu mpofunika kabudula wina. Sakuuzani kunena kuti amayi kumudzana imba foni akuti chakudya chatha. Akazi okongola ku ofesi sakuuzani zimenezo nchifukwa chake amaoneka ngati iwowo ndi wochezeka kuposa akazi anu. Akazi aku ofesi sakudzudzulani kuti koma bambo momwe muchitiramu ayi ndithu analephera skulu simungamaononge ndalama chotere. Ndiye amaoneka ngati wokoma koma si okoma wonse. Kukoma kuja ngwabodza kokukopani inu. Ine ndadziwa anthu mmoyo mwanga amene anasiya akazi awo chifukwa kuti apeza mkazi wabwino uposa akazi awo. Ndikumkwatira amene yoyo ndikuona kuti akwatira nkhalamo. Ndikumakhala mukakhala anthu amuna okhaokha ndikumalira ngumakuuza kuti ine ndinapanga mistake kumsiya mkazi wanga uchi. Ndinachita mistake kwambiri. Mwazindikira lero? Ndazindikira. Koma madzi anatayika ndiwawola bwa. Yesu akuti musabe. Mulungu akuti usabe. Kubanja kuba ngutenga chinthu chomwe si chako kopanda lamulo ndikumachigwiritsa ntchito ngati chako. Wosaba. Wosate chomwe sili chako ayi. Lelo ntakuuzani over 90% ya anthu amene muwapeza kumaula ndi anthu amene amati ndi akhristu. Ena afa amene tinapitako kukalalikira kumaula amene anthu ali kumaula akayamba praise and worship iweyo umaona kuti ayi kuchali chikwachu kuja sitinayambepo. Tonse amene timatsatira Yesu Khristu ngati mbuye ndi mpulumutsi wathu tinakaleka kutenga zinthu zomwe sizili zathu kopanda lamulo. Dziko lino linakakhala dziko labwino. Dziko akuti wosanama, wosanena bodza, wosanama. Kunama kwa akhristu kwambiri kumakhala kuja konena chinthu kufuna ukometsa zosayenera ukometsa. Abusa ifeyo timakukondani. Abusa chimwemwe akamapita apo koma mbusa uyuyu ife ndiye tatopa naye. Timayimba kale nyimbo imati I met a good brother the other day and he gave me his hand, but as soon as I turned my back he was scandalizing my name. Kumanena zinthu zofuna kuti munthu wina wake aziona kuti zonse nzowala koma utambisira mpeni kumphasa. Akuti maganizo amenewa si maganizo oyenerera kuti wotsata Yesu akhale nawo.
akuti musakhumbire, musasirire chinthu cha mzako, ndikufuna pamapeto pake kuchitenga kuti chikhale chako. Kusirira. Muchichewa mawu amatichepera chifukwa kusirira kwina kulipo koti ukuona kuti mzanga dress ili labwino kwa basi ndalikonda, ndiye umapita nkunena kuti asisi dress ili kodi munaligula kuti? Sinagule koma ndinasoketsa. Nsaluyi nikhoza ukayipeza kuti? Telala amene amandisokera amakhala nazo nsalu. Mungandiuze kuti nanenso nkasoketseranga. Ukatero sikusirira koyipa. Koma osati taonani akuyesa kuti achena tereko. Siziwaka, koma ukudziwa kuti munthu dress likumkhala. Ukatero ndiye kuti simaganizo oyenera. Ndiye pali kwathu kuno, kumpingo kwathu kuno, zaujeni timakamba, zauchidakwa. Ungakhale anthu a social research akutiuza kuti ku Malawi kuno kuli zidakwa zambiri ku CCAP kuposa ku Katolika ndi ku Anglican kumene saletsa omwamo. Kati pali anthu amene ali ndi vuto ndi uchidakwa, ndiye anthu a CCAP. Ndiye mundifunse, uchidakwa nja? Uchidakwa uli ngati njovu. Mukandifunsa kuti kodi njovu imaoneka bwanji, ndikovuta kuti ndipeze chichewa chenicheni chokufotokozerani momwe njovu imaonekera. Koma njovu itatitulukire apo ndikhoza kuwuzani kuti njovu ndiyo. Ndiye mukandifunsa kuti uchidakwa nja, kufotokoza kwake nkomvuta. Koma munthu ukakhala kuti waledzera, ndimakudziwa kuti iwe ndi oledzera. Makudziwa oledzera uyo, oledzera. Ndiye pali uchidakwa wina, uchidakwa wa nsima. Azimayi muzitithandiza chonde. Zaka zonsezi mwakhala pa banja ndi amuna anu, mpaka na lero simunadziwa kuti amadya mitanda ingati ya nsima? Kuti muziphika mitanda 6, munthu amadya mitanda 2. Nanji kukakhala kuti kuli msonkhano wa kuchalichi wa chigwirizano cha bambo kapena msonkhano wa session, akati azimayi achigwirizano muzaphike, mumachiphika chinsima, koma pamapeto pake chinsima chambiri kukataya kunkhuti. Ine kunyumba kwanga nsima sititaya. Akazanga madziwa amuna angawa sakudya mitanda kuposa 2, ndipo saphika mitanda yoposa 2. Pakati apo tinalemba wantchito chifukwa choti akazanga anamuuza kuti amangodya mitanda 2. Ndiye tsopano amatenga mtanda, ndikupanga mtanda wina, ndikuumba upanga umodzi, ngumandibweretsera mitanda 4 malo mwa 2.
akuluakulu zomadya ngati ndiwe nthumbidwa ndi uchimo ndithu. Munthu amene umadya ngati ndiwe nthumbidwa susiyana ndi chidakwa. Ino azikulu ampingo, anthu omadya mitanda 8 amayenera kuyimitsidwa ku mpingo kuti mayimitsidwe zidakwa. Akazanu mosana yambira kupita ku chigayo chifukwa inuyo mumadya nsima yomwe yoposa yomwe mumayenera kudya. Kuwononga chuma cha banja lanu komanso kuwononga chuma cha Mulungu. Ndiye pali umbombo. Umbombo si umbombo pa chakudya chokha, koma umbombo pa zinthu zambirinso m'miyoyo yathu. Kupezeka kuti iweyo pakhomopo zovala 15 koma ana kutuluka pakhomo ndi nsanza, ndiwe mbombo. Ndipo azimayi mumandigometsa. Sabata ino munavala dresi ilili. Sabata ya mawa amayi nthawi tizipita ku chalichi kulitenga dresi munavala last Sunday basi kuliponya pa bedi. Valani dresi ayayi sili ndikhala bwino. Sabata atha ndinakukhalani bwino bwa. Umbombo. Inu nkumachena pakhomo koma ana anu anthu akamadutsa ngumanena kuti amayi aja amachena kwambiri, ana awo ndi awo. Anthu kutsutsa umbombo. Ndiye palulesi. Ulesi ndi chimo. Akhristu ulesi ndi chimo. Adzana mmawamva busa samayankhula ina amayankhula na azikulu ampingo. Amadandaula za ntchito aku Msonkhamanja garden. Amafunsa abusa, kodi inu mumakayang'anira chifukwa cha ulesi. Amalawi ndi falesi zedi. Mtsikana mmodzi achinyamata amene apita ku Israel amayankhula pa television, amamfunsa. Ndiye amati ine ndine graduate wa ku Luwana, ndili ndi degree, ndabwera ku Israel kuno chifukwa choti masowa ntchito. Ku Israel kuno kulibe vuto lenileni ayi. Vuto lomwe lilipo kati mukumva madandaulo ochokera kwa zinzanga ndikonena kuti kuno ntchito ndi ntchito, kulibe masewera. Akati 8 hours uli pa ntchito, zowelamuka ndi kugwira msana ndi kutotsa ndudu nguyamba wa bema chigambwe, kulibe kunoko, kulibe. Mchifukwa chake tikudandaula. Ndiye mtsikanayo amanena kuti ine ndiphunzirapo kanthu kuno, ndikabwerera ku Malawiko ndizikachita monga momwe tiuchitira kuno. Kumunda kwathu mnyamata wina anali ku South Africa, ndiye anabwera kudimba nguwapeza akazanga. Amayi nali ku South Africa, ndabwererako. Ndiye wina anandiuza kuti inu muli ndimba labwino, ndati ndizaone zomwe mukupanga. Chifukwa ku South Africa timagwira ntchito yakalavulagaga. Ndiye ine nazifunsafunso, kati ndiugwira ntchito tele nditi ndalama ting'onong'ono, kodi ntabwerera kumudzi ndikukayamba kulima dimba singayima pandekha? Nchifukwa chake ndabwerera. Tipe ulesi Amalawi.
komaliza kuzikonda, undine, kuzimva, kuzikonda ine. Muchizungu amati I, me, mine, myself. Zose zimayendera zimenezi. I, me, mine, myself. Moyo wa mtundu umenewu sungatuke nawo. Mwachitsanzo kuli chichewa, nzeru mati nzako nzokuuza. Ukakhala munthu ozikonda sungaphunzire ochokera kwa nzako. Komanso amati lende nkukankhana. Ukakhala ozikonda umangouza nzako azikukankha iwe. Iwe ukachokapo palende iwe wosa akankha nzako. Mzanga wina schoolmate wake kwawo anali MP. Ndiye anamanga nyumba kungowamangira amayi ake okha. Chisamaliro pamudzi mangopereka kwa amayi ake okha. Amayi ake anali ndi anzawo atatu azichemwali awo. Iwe bwanji suwasamalira azimayi ako enawo akuti iwe sumvetsetsa. Bread amakoma ukakhala kuti pamudzipo madya bread ndiwe weka. Ndimasamalira amayi anga kuti azimva ukoma. Azichemwali awo atatu azidya nawo bread azaleka ukoma. Kuzikonda sikutukula moyo wa munthu, sikutukula mudzi, sikutukula dziko. Ambuye odziwodalitsa dalitse mawu wake awa. Amen. Thank you so much for liking, subscribing, and thank you so much for being part of Msonkhamanja Ccap. Thank you so much for watching. Keep watching, keep liking, keep subscribing our page. You are blessed. Thank you.